けオールマイトがさ言ってた Kita lihat apakah mereka nerima 届かない場所には助けに行けない proposalnya buat ngejelamatin si Bakugo. 必ず助け出す Mhm. 僕は手の届く場所にいた必ず助けなきゃいけなかった僕の個性 Ah. そんな個性なんて Mhm. 動かなかっ Frustasi sih. た助けるのに精 Di depannya ada Bakugo yang bisa diselamatin, cuman nggak bisa diselamatin karena tubuhnya udah sampai apa namanya maksimalnya gitu. 今度は助けよ プロに任せるべきなんだ Kirishima tuh dia. 俺たちが出ていい舞台ではないんだ Mhm. バカ者そんなもん分かってるよでもさ何もできなかったんだダチが狙われてるって聞いてさ何もできなかったしなかったここで動かなきゃ俺はヒーローでも男でもなくなっちまうんだよなあ緑谷まだ手は届くんだよ Ah, 助 diterima け nggak に ya? 行けるんだよ Dari Ida untuk Midoriya. Oh. 要するにヤオモモから発信機のやつもらってそれ辿って自分らで爆豪の救出に行くってこと？あ Gegabah sih. 殺害対象と爆豪は殺さずさら Mhm. 生かされるだろうが殺されないとも言い切れねえ俺と霧島は Masalahnya tempat villainnya ふざ anjir. けるのも大概にしたまえ待て Gegabah kalau itu doang. 霧島の何もできなかった悔しさ、轟の眼前で奪われた悔しさもわかる。俺だって悔しい。だがこれは感情で動いていい話じゃない。 Mhm. そうだ。オールマイトに任せようよ。 Ah, 林間合宿で相沢先生が出した戦闘許可は解除されてるし。青山の言う通りで助けられてばかり強く言えが mhm. けどさみんな爆豪ちゃんがさらわれてショックなのよ。でも冷静になりましょう。 Mhm. どれほど正当な感情であろうとまた戦闘を行うというのなら Ah, ルールを破るというのなその行為はヴィランのそれと同じなのよ。 secara konstitusional atau secara hukum mereka nggak boleh kan sebenarnya emang belum ada izin buat pakai kekuatannya di halayak ramai gitu. Ah, halo. 中ごめんね緑谷君の診察時間なんだが Oke. 行こうかジローや葉隠れの方も気になるしそうだなデク君お大事にね。うんみんなもありがとう Apa tuh? 八百万には昨日話をし行くなら今晩だ Oh. 重症のおめえが動けるかは知らねえそれでもおめえが一番悔しいと思うか Hmm. 今晩病院前で待つ Aha. Tidak dengar lagi. 君が寝込んでる間リカバリーガールにかなり強めの治癒を施してもらったから動かせるとは思うがぐっちゃぐちゃだったよ Oh, keadaannya この parah. 短期間で何度も大怪我してるけど君ねぶっちゃけ今回は火にならんほど重い火にならんっていうのは君の今までのカルテ特別に借りたんだけど毎度内側から Aha. 爆竹が爆発したような壊れ方してんのねで今回は特にひどいの Tulangnya remuk di dalam 人の ototnya ya. 体って普段は 80% 程度のパワーしか出せないようリミッターがかかってんのねでも危機的状況に陥ったとリミッター外して 100% 出しちゃうことあんのよ火事場のバカ力ってリミッターがあるってことはそれ体が負荷に耐えられないからって Berarti tubuhnya nggak bisa nampung kekuatannya yang dikeluarin gitu 君 loh. はおそらくそのバカ力状態でパワーが噴出 Mhm. しかも長時間骨筋肉がボロボロなのもまずいが Tulangnya itu ya kayak keropos gitu ya. 人体は関節保持それがひどく化してる Oh, itu remuk banget ya. どうだ 2 atau 3 kali lagi. 同じような怪我が続けば腕の使えない生活になると思ってい Oh, て lumpuh, cok. Bisa lumpuh anjir. 元に戻すにはリハビリある痛くてもガンガン使ってって後のことは地元遊泳の方に任せるから Dipakai 2 atau 3 kali lagi. Tangannya bisa ありがとう lumpuh. ございますお手数をおかけし Oh, ました shit. リカバリーさん切れてたよきっとたくさん怒られてきたね Mhm. 君に助けられた人間は Ah, kota. 病は気からあんまり思い悩まず前にね Mhm. 緑谷さんへ。 Sopan banget tuh. ごめんなさい。僕のこと知らないのに助けてくれてありがとう。早く元気になって Mhm. 直接お礼を言わせてください。コータ。 Happy lah. コウタ君 Mhm. お母さ Oh. んないでもちょっと用が帰るのは明日か明後日動けるようになってるよ体だるい感じだけど Haha. 強めの治癒を施しても遊泳的に生徒を遠くに寄せるとマスコミ対策み Hmm. Kenapa tuh? 引 Ah, かなきゃ disuruh keluar. Hmm. エンデバー、お電話。誰だ Ini sih memang ya. の Sebagai orang tua ya memang pasti khawatir sama anaknya anjir apalagi sering luka-luka kayak gitu kan. 救出を頼みたい Ya. Wajar lah kalau menurutku ya. しばらくここを離れることになった Mhm. 私がいなくてもタイトなジーンズで心身ともに引き締め街の治安維持に当たってほしい Oke. Best genius. Pahlawan nomor 5. Oke, yang top-topnya dipanggil semua ya. Buat rencana penyergapan.
Bang Orca. Gran Torino pun dipanggil. Cora. Kamui sama si Mon Lady ya. Oke, nice. Udah mulai ada. Strateginya udah mulai berjalan sepertinya. Jangan sampai nih rencana si bocil-bocilnya ini ngeganggu yang pro hero-nya juga sih harusnya. 頼む Soalnya mereka kayak nggak saling komunikasi satu sama lain gitu. 少し考えさせて。八百万どうだろう。まあいくら流行っても結局あいつ次第。来た Oh, dia ikut. Midoriya ikut. 八百万答え 私は、待て Aha. 飯田飯田君なんでよりにもよって君たちな俺の私的暴走を咎めてくれた Aha. 共に特赦を受けたはずの君たち二人がなんで俺と同じ過ちを犯そうとしている Ya, いいじゃないか何の話してんだよ俺たちはまだ保護下にただでさえ遊泳が大 di 変だ posisi Ida dia juga pernah ngerasain hal yang sama ya. Yang dihentiin sama si Todoroki sama si Midoriya. 飯田君違うんだよ僕らだってルールを破っていいなんて 俺だって悔しいさ心配さ当然だ俺は学級委員長だクラスメートを心配するんだ爆豪君だけじゃない君の怪我を見てそこに伏せる兄の姿を重ねた君たちが暴走した挙句兄のように取り返しのつかない事態になったら僕の心配はどうでもいいっていうのか気持ちはどうでもいいっていうのか飯田君いいだ俺たちだって何も正面切って勝ち込む気なんざねえよ Oke. 戦闘なしで助け出す要は隠密活動それが俺ら卵のできるルールに Oke, berarti mereka kayak muncul sejenak buat ngambil ini doang ya, Bakugo doang ya. を信頼していますが万が一を考え私がストッパーとなれるよう Oh, I 同 see. 行するつもりで参りました八百万君八百万僕も自分でもわからないんだ手が届くと言われていても立ってもいられなくなって助けたいと思っちゃうんだ トップヒーローは学生時から逸話を残して彼らの多くが話をこうむ考えるより先に体が動いていた当然か Oke. ならば俺も Dia ikut juga. Oke. 覚えているかな USJ 襲撃 Berlima の berarti 時 ya. 後に起こる大事件 そうそうたる顔ぶれが集まってくれた Oke. さあ作戦会議を始め Buset. よう Terkenal semua tuh hero-nya dikumpulin. Let's go, strategi. ヒーロー志望の爆豪勝樹君俺の仲間に Diajak. 寝言は寝て死ねその大事件がこれから始まる Kejadian besar baru akan dimulai. 緑役 Oke. 暴力を振るってしまったこと陳謝す Gak る apa-apa. Itu good. Bikin sadar. 飯田さん同行する理由に対し説得力が欠けてしまいます大丈夫だよ気にしてないから俺君たちの行動に納得いかないからこそ同行 Mhm. 少しでも戦闘の可能性を匂わせれば即座に引き戻すからいわば監視者そうウォッチマンチマンいいだ私もですわ爆豪さん救出はプロの仕事傍から見ればあなた方が出張る必要性は一切 Ya, ありません pro hero udah gerak. お気持ちがよくわかるからこその妥協案ということお忘れなきよ分かってる戦闘皆無の救出現実的ではない Iya, secara ini sih tidak 皆さん masuk akal 冷静にな ya. れてないことに気づけていないでも現場を見ればその難しさ自分たちの非現実的な発想 Naif sih sebenarnya kalau dia Yorosu bilang kayak gitu ya. 発信機の示した座標は神奈川県横浜市上野区 Aha. 長野からの出発ですので約2時間10時頃の到着です今夜出発とかそういうのみんなに伝えてるのああ Oh, dikasih 言 tahu. ったら余計止められたけどなあの後うららかがダメ押しできついこと言ってくれたぜ爆豪くんきっとみんなに助けられんの屈辱なんと違うかな手をくめんなでか一応聞いとく俺たちのやろうとしてることは誰からも認められねえエゴってやつだ Aha. 返すならまだ間に合うぞ迷うくらいならそもそも言わねえあいつはヴィランのいいようにされていい玉じゃねえんだ Dia keras tapi kerasnya
bukannya mengarah ke kejahatan gitu loh. 余計なお世話って Harusnya. ヒーローの本質でもある。 Mhm. お母さん、僕、オールマイトに全部もらった。そのオールマイトが見せてくれた以上、後戻りなんてできない。そうか。わかった。 Ada. Distrik Kamino Prefektur Kanagawa. 人多い。この町のどこかに奴ら潜んでんのか。さあどこだよ、野郎 Nggak gitu dong. Ketahuan dong. 幼児 Oh, の jangan teriak-teriak lah. 私たちヴィランに顔を知られているんですのよ。いきなり襲われる可能性も考慮に入れませんと。わかった。 Nggak itu juga dong. しかし、このままでは偵察もままならんな。じゃあどうすんだよ。 Apa tuh? Kamuflase lah atau apa gitu kok. Pakaian murah dong Quixote. Oke. Anjay. Anjay. なるほど。演奏か。 Uh-huh. そういうことですわ。 Anjay. 後で教えっから Tapi kayak lebih menarik perhatian sih kalau bentukannya kayak gini ya. ちげえもっとなんだよそうそう太陽使いで夜の繁華街、子供がうろつくと目立ちますものね。いや俺し想像で作ればただだったんじゃねえか。 Iya sih. 私の個性で好き勝手に作り出してしまうと無理だ。そう国民の人 dia cuman pengen mau ngabisin duitnya kayaknya deh. そうか。ドンキ入りたかったんだな。あー皆さん、目的地はこちらの方角で。上じゃんほら Gimana tuh? それでは先ほど Oh, konferensi pers. 高校謝罪会見の一部をご覧ください。 Oke. 相沢先生校長先生も。この度我々の不備からヒーロー科1年生27名 Oh, bikin konferensi pers karena dia diserang ya. ヒーロー育成の場でありながら敵意の防御を怠り社会に不安を与えたことを謹んでお詫び申し上げます。誠に申し訳ございませんでした。メディア嫌いの相沢先生が読売テレビです。 UA 高校は今年 Dia benci TV tapi ya gimana tanggungannya dia? 接触していますが、今回生徒に被害が出るまで各ご家庭にはどのような説明をされていたのか、また具体的にどのような対策を行ってきたのかお聞かせください。 Oke. 体育祭開催の件から遊泳の基本姿勢は把握してるはずなのに、言わせるのか。悪者扱いかよ。周辺地域の警備強化、校内の防犯システム再検討、強い姿勢で生徒の安全を保障すると説明しておりました。あ何言ってんだこいつら。全然守れてねえじゃん。ヒーローを育てた Oh, kepercayaannya sama salah satu sekolah ternama terkait kepahlawanan berkurang, bro. Ada. 結果が全て。空気がよどんでいく。 Apapun yang dia bilang, bagaimanapun siswanya udah diserang gitu loh. 不思議なもんだよな。なぜヒーローが責められてる。奴らは少し対応がずれてただけだ。守るのが仕事だから。誰にだってミスの一つや二つはある。お前らは完璧でいろって。現代ヒーローってのは堅苦しいな。バグゴー君よ。Diajak-ajak anjir. 守るという行為に対価が発生した時点でヒーローはヒーローでなくなった。これがステインのご教示。人の命を金や自己顕示に変換する言いよう。それをルールでギチギチと守る社会。敗北者を励ますどころか責め立てる国民。俺たちの戦い。 Secara emosional sebenarnya bener ya, cuman cara dia この社会が prosesnya itu loh yang salah. 一人一人に考えてもらう。 Sebenarnya cara berpikirnya ya bisa dibilang ada benernya juga gitu. Cuman cara prosesnya aja. Ya nggak sih? Itu menurutku. Ah, ngamuk lah. 対等に扱わなきゃな。カウトだもん。それに Sambil ngemil guys aku. Sambil ngemil. わからないような男じゃないだろ。US。 Dilepasin nih. トゥワイス外す。あ、俺嫌だし。外せ。もうやだ。
強引な手段だったのは謝るけどな。我々は悪事と呼ばれる行為に勤しむただのボートじゃねえってのを分かってくれ。 Dilepas udah ngamuk ini udah. Ngamuk pasti kalau kata aku sih ngamuk ya. 人にルールにヒーローに縛られ苦しんだ。君ならそれを。Tuh dia. Haha. だらったらよ。バカはよくねえから話が長えよ。嫌がらせしてえから仲間になってください。 Ya, simpelnya kayak gitu. だよ。ほら見ろ見たか今のオールマイトってやっぱかっけえよな Dia suka pahlawan, walaupun sifatnya kayak gitu. Bagaimanapun Bakugo suka pahlawan. 俺はオールマイトが勝つ姿に憧れた。 Itu dia. 誰が何を言ってこようが、そこはもう曲がらねえ。Ayah, tangan ayahnya itu. Hah? Oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Seperti yang kita lihat di episode kali ini, kelas A-nya ada 5 orang yang bakal ngeliat si A. Rencananya sih cuma ngeperhatiin keadaannya si Bakugo ya, karena yang bertugas nyelamatin itu adalah si pro hero-nya. Dan kalau kita lihat tadi perundingannya si antara Bakugo dan juga villainnya, harusnya Bakugo masih berpihak, masih ada jiwa kepahlawanannya gitu dong. Gitulah, dan karena itu harusnya dia tidak bakal berpihak ke penjahatnya harusnya. Dan untuk next episode, apa yang bakal dilakukan sama si pro hero, bagaimana strateginya mereka. Kalau kita lihat sih tadi cuma nampilin pihak dari UA-nya atau sekolahnya mereka itu mengadain konferensi pers gitu kan, buat ngejawab beberapa pertanyaan karena untuk menyangkut kepercayaan masyarakat gitulah. Ya biasalah, bagian dari memperbaiki nama baik. Dan untuk next episode bakal seperti apa, strateginya kayak gimana, apa yang bakal dilakuin sama si 5 orang ini, entah, kita bakal lihat di next episode. Jadi oke lah teman-teman, cukup sampai di sini dulu videonya. Kalau kalian pengen lihat yang tidak aku potong dan juga tidak ada filternya, bisa gabung Patreon karena aku kumpulin semua di sana. BTW aku juga ngupload lebih cepat di sana secara otomatis, entah itu 1 hari, 2 hari, atau bahkan 1 minggu, tergantung sama kapan aku uploadnya gitu, kapan aku selesai ngekontennya. Soalnya pasti di YouTube aku jadwalin, kalau di Patreon secepatnya gitu loh. Dan kalau misalnya kalian pengen donasi, bisa lewat Saweria juga yang ada di kolom deskripsi. Jadi terima kasih banyak bagi teman-teman yang udah nonton, dan sampai jumpa di video reaction berikutnya. Bye bye.